Taratasy masindahipolo hoe Tito. Toko voaloha. Salama. Manoratsama oraho Tito. Le zaho Paoly vaven'Andrianagnahary na ho apôstôly Jesosy Kristy hanalama azo. Fa toy ny rahin'Andrianagnahary no aho hitariky ze jinobo hiantoky nao hahafantatsy ty marigny mifanandrify amy ty hamasinan-kavelogny. Izay tohentetika mandigny ty havelogny sy tampetampitsy fa toe tsy pandagny sy t'Andrianagnahary nampitama izao lahela. Anaho ie are avy ty fotoan'andro tinondro izao. Le nambara ty tsara amy ty hafatsy napindese ahy mifanandrify soa amy ty lahan'Andrianagnahary mpagnahantikagny. Salama rehe Tito. Anako vata amy ty fiantofagnan'Andrianagnahary haroantika. Loniky hitahy nao hampanitsy gny mangatsakatsaka azo t'Andrianagnahary ray nao i Kristy Jesosy apandrombaka antikagny. Ty asa nampanoigny Tito amy ty fiangonagny Krety ao. Ty fototoniangako azo amy ty nosy Krety anio Tito, handify ty lahatsy na fotontika nao le hagnory ze ho mpitariky fiangonagny isan-tanagny, mifanandrify amy ty toena toroko azo. Aorizo are ze ndaty tsy manampitsikoagny, izao. Ndaty tsy mampirafy, managnanaky miantoka an'Andrianagnahary, tsy aharezan-drengerenge raty na ho tangingigny. Ty filoha ty mpitariky fiangonagna aza, tsy mahaitsy ndaty tsy manampitsikoagna amy ty mahampandamigny ty asan'Andrianagnahary azy. Ale tsy miroharoha, tsy morabosiky, tsy mpinontoaky, tsy tiakonkara, tsy mihehotso ndaty. Izao io. Tavoko ho ndaty vagnogny tsy lomay ambahiny, te aze hisoagny, mahatampy aigny, vatandrahatao, malain-draha valagny, mahatindry fo. Amizay re hahatagna mafy ty hafatsy to nampianarigny iareo. Soa te haia mitariko ndaty, hiantoky ty fagnanaragny marigny, na ho le hahareketa ze mandesy ty fagnanaragny toy. Ty pieva ho mpagnanatsy. Maro anio ty pandietsy, pamororoaky na ho mpikatramo, lohotsi ty ila ireo jody ninjary kristianina. Aliampitsigno reo, fa toe fa maro zay ty ndaty fokoa trinobo iareo, na ho le anara ireo raha tsy roe tafatoe. Hahazoa ireo fanagnagny nigegagno ndaty. Toe le ty hoany ty nirehaty raika amy ireo tekrety, mieva ho ndaty mahihitsy. Inareo tekrety hore, ndaty pavandy lomognandro, biby masiaky, tembo be manatry. Tovata an'izo raha tsaragny zao. Afolaho soa ireo, himarena ty fiantofa ireo n'Andrianagnahary. Asoa ireo tsy ho tondry ty talily vorobande ty jody na ho ty lily ty ndaty nivalika amy ty marigny. Malio aby anio ze raha hoe ze ndaty malio tahy, malio hakeo. Fa ze be tahigny, be hakeo, na ho mandietsy tsy hiantoka n'Andrianagnahary, tsy misy raha malio ty ama. Fa ty vaiaby ty ampiay ao, na ho ty vetsevetse. Mieva ho mahafantatsy n'Andrianagnahary iareo. Mone zao ty raha atao iareo, andera iareo azy. Ndaty tsy vente ireo, tsy managny ndaty iasiagny, tsy mba misy hasoa tao endrakedekede. Toko faharoe. Ty havelogny fagneva ty rangahy na ho ty roakemba. Fa na ho ty amao, agnanaro ndaty ze fagnanaragny tovata. Toro ty rangahy, soa ty hahatagna rofo, hoe vampiasiagny, hahay mitao, ho soa fiantofagna n'Andrianagnahary, ho tea filongoagny na ho hahalefidraha. Manao izay ka ty roakemba. Toro, hanao havelogny zotona rofo n'Andrianagnahary, izao. Tsy ho tea tolombolagny, tsy haloso samy ty divay, fa hagnanatsy raha mahasoa. Amizay iareo, hanoro ty ampela vao misonjogny, mba hahay valy nao hitary anaky. Hahambempiaigny, tsy ho maromaso, fa ho tamagnan-tragno, ho kenaky, hiasy valy, tsy mone hanigny ondaty ty tsara n'Andrianagnahary avao. Ty tavoky hatao ty ajalahilahy. Anaro izay ka ty ajalahilahy, ho marintany. Abaho amy ty havelo, te ihi ty fitsokombegna amy ze kila raha, izao. Hitagny fotompagnanaragny tsy milaro, hanagny havelogny fagneva-mpiasiagny, ho torehaky, tsy hailierigny, himegnara ze rahambagny te handraty antikagny. Ty tavoky hatao ty ndevo. Manao zay ka ty ndevo. Anaro tsy handesy ty roandriagny ndrakoreakore. Izao. Fa hihamamy vintagny,
na ule tsy hanohy toy azy, tsy hangalangalatsy, azo atokisagna amizay kilaraha, amizay home asigny ty fagnanaran'Andrianagnahary mpagnahantikagny. Lify tsara. Enio, naboan'Andrianagnahary ty fagnasoava hoente mandrombaky kila olombelogno. Zay fagnasoavagna zay anio ty hanoro lalagna antikagny, hisintaky ho handra raty tsy mampifonoka an'Andrianagnahary io. Amizay le handesy ty hatsikirydraha raty antany etoy tikagny, ndre embeama ty havelogno kenany etoy, hahay antikagny mitampy aigny, ho vatandraha tao, hifonoka an'Andrianagnahary. Izay ty hoentintika mandigny ty hasambaragna toy tamaintikagny, na ho ty hiboaha ty asy Jesosy Kristy Andrianagnahary fatratse na ho mpandrombaka antika. Fa toy nahafoety arofo ho antikagny re, hivotsorantikagny amizay kilaraha raty. Toy le zotona rofo any ty hinjari antikagny fehe malio tahigny, malio hakeo, vogno lomognandro hanao ze raha mahasoa havelogno. Ale hoe zay ty hindaisa o tsara vantagny, saro tselierigny, hagnosiha o ze vatandia, na ho hitrevoha o ze valandraha tao. Le anote tsy hisy ndaty hivazavaza azo. Toko fahatelo. Liankavelogny soa fagneva ty kristianina. Ty ahio amy ty kristiana iaby te tavoky hiambany amizay be na ho zeny miandily iareo. Ale tavoky tsy handitsy, fa ho vogno hanao kilasa soa iareo. Le tsy hiteran-daty iareo, tsy ho te aly, fa hahalefedraha, na ho le hifankahay lomognandro amizay henon-daty. Fa ndre tikagny ka nio te taolo, na ola, nimpipaitsikinainay, nandandagna avao, nindevozy ty fidabasida na ho ty hatsivokaragna tsy vatsy unignigny. Nilonga amy ty siadraty, na ho ty fankalaimbitagnon-daty, nitserehigny na ho le lava ny fandrafy. Aire, niboaky ty hasoa fagnahin'Andrianagnahary mpagnahantikagny, na ho ty hakokoa ty olombelogny. Le hinaha etikagny, tsy te tikagny nanao raha soa aman-kamaregna gn'aniany, fa te tikagny kevera. Ale hinaha aza tikagny, tamy ty fampandroagny terahagny indraiky, na ho ty fagnavaoza ty fagnahy masigny. Ale Jesosy Kristy mpandrombaka antikagny ty nentin'Andrianagnahary ray, nagnobogna amantikagny fagnahy masigny io. Soa tena ho famahazo ty fagnasoava etikagny, le ho mea hato, na ho leo soa tama, fa handova havelogny tsy tampetampetsy. Sa ontsy toany zao, ale teako na ho andrea o fovata, soa te ze miantoka an'Andrianagnahary, tsy hitary fiaigny hanao asa soa. Izay ty soa na ho mahasoa kilon-daty. Ale ngao agny ty paivoanegny, ty tataran-drazagny, ty fanditsy na ho ty safiry tsy miforitsy miomba ty lily Mosesy, fa tsy mahasoa na ho toeraha tsy misy foto ezao. Ze ndaty mipaity hirotsaha ty pilongo, toro, indraiky, indroe, anaho tsy mety re, soiroagny. Fantao, fa ze manao hizay, ndaty raty lia, behakeo, miheloky ty fiai. Hafatsy fara anaho veloma. Anaho fahirahako amo agny, ndray Artemasy, ndray Tisiky, le miavia malaky mamantagnahy Nikopolisy agny rehe, fa toy agny ty vinetsevetseko hanamperagny ty asotry toy. Umagno soa ty lia Zoenasy, pahay lily, naho i Apolosy, soa te tsy hisy raha pa iareo iareo. Soa ka naho ampimaneo asa soa kristiana tamantikagny reo, hahia mifanozagny, naho misy raha pa iagny tampoky, naho le hisy hahasakana iareo. Samby manao veloma azo iaby ty ndaty miharo toboka amako eto. Ano veloma iaby ze nilongo anay amy ty fiantofagna an'Andrianagnahary. Loniky hiobogna maareo iaby ty fagnasoavan'Andrianagnahary.